tap í dag fyrir svona þín fyrstu öfrutta leikinn? Já, mér fannst fyrri hálfleikurinn ekki bjóð upp á að vera 1-0 undir. Mér fannst hann bara steindautt 0-0. Mm-hmm. Það hefði breytt miklu fyrir okkur að fara með 0-0 stöðu í hálfleik og geta haldið skipulagi, vera þolinmóðir og við þurftum aðeins að opna okkur auðvitað þegar leið á seinni hálfleikinn og vorum alveg líklegir til að jafna. Þurftum að setja svolítið orku í það og opna okkur leið pínlítið og hérna þeir svara síðan með öðru marki þannig að þeir fengu svona áhlaup inn á milli sem þeir voru ekkert að fá í fyrir hálfleik. Ég meina, þannig að já, svona, ég var eilítið svekktur með það að þurfa að kljást að vera 0-1 undir í hálfleik, það var óþarf. Það tökum eitthvað jákvætt út úr þessu Guðmundur Andri og engum hans, ertu jána með hana? Frábær, hann var jákvæðast að hjá okkur gáðringum í dag og hann er að koma alltaf betur og betur, hann var svona klástið svona smá meiðsli hér og þar í vetur og er gríðalegt efni og það er svona komið meiri stöðuleiki á hann og þá bara fjölgar mínútunum og hann var langbestur okkar gáðring í dag, ég bara sammála því. Talan viljum að alltaf halda núlinu, var það uppleikið að svona setja aftarlega og bíða eftir stendumálunum eða þú segir hefði vilja vera að halda jöfn í hálfleik, var það planið? Nei, það var nú reyndar, sko, planið var ekkit endilega að setja og bíða en eins og sko, þegar að hálfleikur bíður ekki upp á neitt, sko, þetta var svona mikið skipulega hér báðum liðum, gjör þekkja hvort annað, þetta eru sömu byrjunarlið og voru hér fyrir hálfum mánuði síðan í bikar og við ætlum bara að pressa það á svona ákvörnum stöðum og draga það aðeins út og mér fannst það ganga ágætlega og það er auðvitað, þú þarft auðvitað að breyta og lendi 0-1 undir og opnaði meira heldur en þú vilt og þannig að hann var svona hraðar og örugglega skemmtilegri seinni hálfleikur en fyrir vikið það var svona erfiðar að kljást við það, það var óþarf að vera 0-1 undir, það er bara, það er eiginlega það sem ég er að segja sko. Við höfum getað haldið skipulaginu betur og þetta er oft þannig milli svona liða sem eru farin að það er búið að klippa allt í ræmur og sína og allir vita allt um alla og spurningin snýst, þetta er svolítið að ná forrestum. Þeir gerðu það og unnu vel úr því. Það er svo þið viljum að gegn illa skapa færi, þið voru alltaf viljum að bolta með öllinu, menn var erfitt að fara í gegnum þessar stjörnuvörn? Já, stjörnuvörnin stóð vaktina mjög vel og Haraldur var mjög öruggur í öllum útlöpum og aðgerðum. Nei, við sköpuðum ekki mikið, það er alveg rétt. Það var ekki fyrir svona, það var svona kafli í seinni hálfleik að við vorum kannski líklega til að jafna, koma okkur inn í þetta, en ég er alveg sammála því. Þeir gerðu mjög vel, held okkur bara frá markinu og það er kannski það sem skilur á milli. Það sem að skynja að breyti í sóknarmönnum þínum eða veistur kannski vera afsökum sem þú vilt ekki nota? Ég verð, auðvitað voru við pínu bensínlausir, það er bara, það vantaði kannski þennan auka metir til að skapa eitthvað. Og hérna, við auðvitað vorum að spila við mjög erfiðar aðstæður, ég meina það er svona óvenjulegar fyrir okkur, mikill hiti, mikill raki, þurftum að hlaupa mikið til að verja markið okkar og svo var ferðalagi 24 klukkutímar heim á laugardegi, þetta auðvitað situr í, en við erum í topp standi og það er ekki ástæðan fyrir því að við liggjum hér í dag, við allavega myndum aldrei vilja nota það, en við bara tölum staðreyndir eins og það er. Það er svo að við vitum að 11 umferðir búna, það er 10 fyrir þetta, svo bara með 10 leiki. Við vitum öll að Kári vill meiri stigasöfnu þetta, er fleiri leikmenn á leiðin tíðin? Það er ekkert ráðgert, sko. Við er það vitað að Indriði og Prest sem að voru hér í uppleikinu, sem að kannski kjarna leikmenn í einu leiðsins, eru frá og við erum alltaf ógekkunum en mér finnst þið að hafa náð að leysa það ágætlega og við erum með fínan hóp og unga strákar sem er að koma inn og það eru þá að vera bara ykkur sem við sjáum passa í framtíðanum. Þú erum lengi í KR viljum og þú veist nákvæmlega hvað þessi klúbur gengur. Finnurðu skjálta í kringum liðið? Já, ég meina þú veist, það er alltaf, það verður bróðið ef að menn verður sáttir. Það vilja allir með fleiri stig og ég er ekkit undanskilin í því og við erum hundsvektir með þetta. Það þýðir ekkit að vera að sökva eitthvað volaði og eind, sko. Það verður bara, deildin er þannig, það verður bara gíra upp í næsta leik og næsta verkefni og berjast fyrir stigunum. Það er ekkert annað í boði fyrir okkur. Takk mikilvægt.